Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pubg Mobile'da Altın haritasında oynuyoruz. Ve arkadaşlar buranın en belalı yerlerinden biri Hacı Demir. Tabi burası niye Lux ya diye geçiyor derseniz. School'un adı da Stadyum diye geçiyor ama biz Hacı diyeceğiz. Ya geçen maçta aynı silah buldum. Burada hep bundan var ya. Yayından önce biz bir maç daha yapmıştım da. Ondan bahsediyorum. Ve geçen maç M24 bulmuştum. İnşallah şimdi de bulurum. Ama burada bulmamıştım. Ya yine 4x abi. Burada hep 4x çıkıyor. QBZ'yi alalım. QBZ'yi seviyorum. QBZ'yi seviyorum. Neyse ne işte silah mı silah. Ben ona bakarım. Şu yardım kitleri koyalım. Şurada da ne var? Buraya çıkmasam da olurmuş. Şimdi asıl belalı yere gideceğiz. Şunu bir alalım. Of 6x değildik. 6x değil. Aynen 2. Sırt çantası seviyormuş. SKS. Sana daha 4x ne olmayacak. Oğlum AK yok mu ya? Birazdan durum analizi yapacağım. Ama şu iki ilk yardım kitini de alacağım. Oyun çok kasıyor ya. Yardım kitleri çok önemli. Hatta şunu da alacağım. Durum analizi. Git. İyi. Şu an gayet iyiyiz. Sadece SKS eline daha iyi bir silah. Kar 98 olur, M24 olur derken çok iyi. Sonika peki bilmiyorum yani biliyorsunuz arkadaşlar bu daha 3. videom. Bundan önceki videoyu unutmayın, özellikle ilk video çok iyiydi. Yani bundan önceki açıkçası kolsuzdum. Bundan önceki de kolsuz. Of 3. seviye setim. 3. seviye setle geziyoruz orada. Loot. QB mi? Alalım bakalım bir deneyelim. Diyecektim abi. Burada da QB oldu çıktı. Tam deneyecektim sonra da 24 buldum. 110 mermi ona yeter de artar. SKS'yi de çok severim yani. El bombası severim. Severim. Buraları böyle bol bol gezin. AK. Doğrusunu söylemek gerekirse geçen maç M762 beni iyi korudu. Thompson hep AK. Yine 4x.
16 alsam mı diye düşünüyorum. Çok mermi almam gerekir o zaman. Almayacağım. Az önce zaten alanı öldüm. Alanı ölmedim de alan yüzünden. Ben bir şuraya gideyim. Şu güzel loot'u bir kutlayayım. Holo kalsın istiyorum. Koş. Lan oğlum yedi. Yine öldük sanırım ya. Ben nasıl çıkacağım? Püh, Allah kahretsin. Okey, buradan çıkar. Aşırı hızlı koşmam lazım. Abi lag. Ya bir git. Koş. Yok ya. Abi bu ne biçim lag? Keşke onu poniye geçirmesin. Bu ne ya? Arkadaşlar bu ne? Laga bak. Lan Allah kahretsin ya. Koş lan. Öldürdü hiç mi?
yırttık gibi ya. De benim daha karşıya geçmem lazım. Şu bot burada olsa olmuyor. Bu niye yürüyor lan? Arkadaşlar bu maç da 2 bölüm oldu. Of, mekan 4. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.